Bɣiɣ ad d-iniɣ belli xilla i k-yeqqaren i tmurt, voilà, ils vont arrêter la loterie pour les États-Unis, neɣ le Canada. Jamais, parce que d tamurt ixlan tagi. Le continent-agi américain, surtout wagi ufella, akked akessar-agi ixla. Kunwi tɣiddem belli ma teqqarem, par exemple, sɛan 300 millions d'habitants. Acḥal i sɛan dagi, Canada, sɛan 30, 30, 30. Tzemreḍ ad terreḍ l'Afrique kamel daxel-agi. Ruḥ-d si New York armi d Albany, presque c'est du vide. Kkreɣ akkagi, j'ai observé, mmektaɣ-d Lewnis Ayt Mengellat, mi s-yenna dagi di Paris, di Paris, ula d ttjur ɣrant. Nekkini ḥekreɣ kan, nniɣ-as dagi di Marikan, ula d lɣabat ɣrant. C'est-à-dire, amek, comment elles sont placées, meqqrent, qeɛdent, mi xedmen akk les autoroutes irkelli, ad tleḥḥuḍ 100 kilomètres, 200 kilomètres, ur tettafeḍ ara axxam. Donc, zemren ad d-awin toute la planète, dagi zemren ad d-awin 1 million, 2 millions de cartes vertes, spécial, les green cards-nni par année, par année, yerna ur ttɛemmiren ara tamurt-agi. Donc, pour moi, c'est wagi l'avenir. Kra-agi d l'avenir. D acu kan, ur tettu ara belli dagi, si mois de décembre alamma d mois de mai. Uksawen-agi. Dagi, teǧǧa nifas, oui, Canada yewɛer mliḥ. Ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ ar dagi, ar berra. Iwa, oui, yewɛer mliḥ. Mais aux États-Unis, xaṭi. Axaṭer ixdem-d une vidéo yiwen sur internet, zeɛma twalaḍ-tt. Ah, walaɣ-tt. Yenna-yas, a ddin a Rebbi, tmurt-agi, wigi d acu yeqqaren, kulli yeṣleḥ, kulli. Twalaḍ amek? Winna tura ad iruḥ ad irapri deg wid ruḥ keččini. Ha-tt-an Canada en direct. Iḥareq din aɛessas, isma tesɛa aɛessas. Ha-tt-an Canada, iga tettargum, iga. L'ours blanc yezmer ad iɛac, iḥareq din a Rebbi. Ina din a Rebbi. Hna, muqel. Hna, les poteaux ur ttselliken ara din a Rebbi. Winna meskin ixdem akka, ifuṭ-d, winna yeswa kan iruḥ-d, yersa-d taflust di tmurt, yewwi-d paquet Marlboro. Yenna-yas les poteaux ur ttselliken ara. Les poteaux ur ttselliken ara. Voilà la différence. Non, j'ai pas envie de commenter parce que c'est un grand pays. Ça veut pas dire, écoute, mi ara truḥeḍ déjà ar lebḥer, ilaq quand même ad telseḍ un maillot de bain. Ma teffɣeḍ ar berra i ccetwa, ilaq ad telseḍ abernus. Mačči ad truḥeḍ ar Kanada i ccetwa, ad truḥeḍ s teflust. Am winna tura meskin, yenɣa-t usemmiḍ neɣ acu, moi je trouve la vidéo-nni, avec tout le respect ɛla kulli ḥal, c'est vrai, elle est vraiment ridicule, parce que c'est une insulte pour tous les Kabyles izedɣen dagi, pour tous les gens izedɣen dagi, or que dagi c'est un paradis, d lekdeb, ad tregmeḍ sslaḥ n tmurt-agi ǧehden mliḥ. Cur, bna kecm s afrijider, akken isemmeḍ lḥal. Ad k-yeɛfu Rebbi. Xzu ciṭan. Afrijider. Si Muḥ, xedmeɣ la vidéo am tinna. Kanada. I tmurt nwala la vidéo-nni, lɛibad après menwala yettḍsa kan. Ini-as am iɣerdayen. Ini-as am iɣerdayen. Anwa d-qqimen am iɣerdayen? Muqel. Muqel ad d-qqimen am iɣerdayen. Ha, muqel, muqel, muqel. Atan yiwen d aqbayli. Akka. Wid d-iruḥ ɣer l'aéroport s teflust. Hada. Teflust d paquet Marlboro. Am uɣerda. Ha. Ha, atan Kanada, aytma. Toi, jamais, rien à voir. C'est un manque de respect. C'est un manque de respect. Est-ce que d iɣerdayen akked dagi, non. Aql-i tmurt i d-usiɣ, d aḥewwas, je connais rien du tout, je suis juste un observateur, mais la vidéo-nni, elle est complètement fausse. C'est comme si, par exemple, truḥeḍ, je ne sais pas, à l'hôtel meqqren, truḥeḍ, ad yili yiwen, par exemple, yeswesx akka, deg ubeɛḍ imkan, truḥ ad tfilmiḍ lḥaǧa akka, yeswesx akka, non, rien à voir. Winna, parce que tu n'as pas attendu axeddam ad iɛeddi bac ad tt-isfeḍ. Oh, illa usemmiḍ dagi, t'as pas, mačči d iɣerdayen. Lɛibad ttɛicin, c'est pas possible, regarde-moi.